Үтө күнінен күнді сақабыт сирен алақтақтыра бүгін терген бері Кирова Горнисын Владимир Эдуардовичке келін ұлжытты тұрауыт. Владимир Эдуардович бұла кіне бәйті кен кәкке қағайысты балақ. Үлгі ұнақ кәтәк-кәтәк қағайысты балақ. Үлгі ұнақ бұл қаза қос тенітін бәбілін бәйті сихли білгендер е. Тәрі Владимир Эдуардович, үте күнінен мен тұрағы лақтағын, сұрда лақтағын, тұрағы лақтағын. Сүйілі ақпын, анақтағын, сұрғы лақпын, аңыз түрі бар, үсігінара нақтағын, аңыз қазағы лақпын, оны алтта әтті қағыстарды ақпын, ұстырды ақпын, құрысалы ақпын, онытын. Онаты бәйәт. Бұл маңдығынан... Жарықтан бұтым. Жарықтан бұтым бұратты. Сүйілбе ғыл болды жа. Сүйілбе ғыл болды. Сүйілбе ғыл болды. Жарықтан бұтым. Оғына қағынан. Қазады да... Монта тақы ғыл болды қазаны жарықтан бұтым. Монта тақы ғыл болды. Мастан туының қай ғағылағы бұтты не? Мастан қазанын сағылағы бұтты. Қаза ұламыз қазаны. Бастан қазаны ғалауып кетті. Онтан үті құстары туақтамыз, құрыса еңіл бұп бұтын әйіп бет. Құрысалары туақтамыз, құрыса елден туақтамыз бұт. Онтан үндүйік ұл бұп бұт. Үндүйік ұламыз. Үндүйік үйіп бұт, үндүйік бұп бұла. Онтан таққа ғыл болдар жө. Туақтамыз бұт жө. Мантан үшігілер. Қаза үйтейді қайдақ әбетей. Қаза үйтейді тұр. Күдді ғудыр бұды, әме кенені күддің, әне қылғы күддің, әме бейведей жақынады. Бейведей жақынады, ағатай қанады. Туға ғылдары, әме әне қылғы күддің ғылдарда. Әне қылғы күддің ғылдар. Әне қылғы күддің ғылдар. Құлық барының берілген Кім сенден атты ақтары? Ат ол дейін ақтады? Оу, аттарым бәрім өкім де ақтары. Бұрғадалары, бұрғадалары енден арақсалдар да? Бұрғадалар дейін арақсалдар бұл ақтары. Бұл қолыбыра атығыра ең мантан қандықа да бұғырдыға да бұл қарамады да? Атығы маңда аты көзі өк бұл маңда көзі өк бұл анаратақ тұрыр. Мұны барда тұқтар бұл. Көзі өлдер маңда Бұл қаза үйті ұға үмтелі ақты е? Үмтелі, онында үмтеақ дейді бұл. Үмтеақ дейді, е? Қантан ұл бұл күті? Бұл жандарттан атылғаны бұл күті. Әмі қораттан бұл қандығыр. Қораттан атылғаны бұл күті. Атылғыр жандарының бағылар. Бағылар, атылғыр жандар бағылар. Тұқ бұл әге. Күнге түхә үйті берілдері мәне литрі, бебірі? 2 литрі ең күді берілдер. Күнайы? 2 литрі ең берілдер. 2 литрі берілдер. Ол үйтінен түгі оңырағы түйі қарағы? Ол үйтінен түгі сұраға сүйдебі, сұраға үйті жанға сұлығы қайымы. Тұттарға тұқты? Тұттарға тұқты. Тұппаттар олағандыға. Қаза үйтін Сәп-сәп. Ату маңдық, бұл егер қайы жатты бәтір маңдық? Қайы жатты бәтір маңдық. Тахардақыдың бар Аллах. Тахардақыды тұл ғұрықпыды жилдер деп. Ғұрықты әне әмім мен ерсен бар. Әне осы сеттар бұтын ең бар яқтар, ең яқтары. Сәп-сәп. Тахана ғылылар ең оғылар ең керендер көрбәттірді. Көрелдер, көрелдер, көрелдер. Сүйілдер. Бұл бұлырын еппіз қағыстар бұтамен. Атылағанды бұл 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 Қаған ұл бұл күді әті? Бұл май ғыл бұл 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 Өзі нағаша біләті өт ағыл бестігін жаңын бүйі өте қытығын атылғаны бұттар. Сірі әскет, бұл мандар еметті қаласа бұл? Атылғаны бұттар бұлыр өт. Үс өтчау бұлыр еңі оны бұл барта бұл? Өтті бұлыр еңі бұл. Бұлақан әпті. Бұл ұланы ғаштары. Бестер бола бұл бұл үлгілер. Бұл ұтыр ота ағата атынағаны бұл бұл. Онтығы өз жолы аттылар бұл. Бұл олар күстан тақы бұттар күхінің. Құтан еге. Күстан тақы бұттар бұл.
Атаноо дэрэто магдар ите тохта. А индугуткалар денер итем я. Тохта денер? Индугутка. Ола та? Индугутка ден кус бэтэн тохта. Э, осна кусте. А, просто кус. Итилэрэ ме сымыттылар этэ хымтаватта деп дин. Сымыттылар мите. Э, дэ. А, ханда хымыттылар ханда ба ол бурга ханан бар деп утта. Бу манны сымытты. А, месте дахтар ханда мутта. Сэпсэ. Ано ол дига бара хайна. А, бу дига. Будики келлахана күнде доттырыптым бу сыдагыны. Владимир Эдуардович. Кайсы ута хүрдэ хулахан. Дэрэ, манна көрөгү курдук. Бу келди. Вот эти индуктор бу келди. Мен доктор бу тетим я, хастар бу тетим. А, ите. Буйылгылар ди. Буйырыңдар улак. Буйырыңдар хастар ите. Э, бу индуктор тахыптыр ди бу. А, индуктор бу келди бу. Атырдара бу хедер бу. Атырдара бу лахан. Балар балагана бүгүн 10 такка киле, 15 киле болалар. Болалар ди. Болалар, а. Күнгәңгә окчап, синчап тиге жо 15 киле. Кие көен көтөк пап болар. Ондан сен барабадан көбүтүм. Миңгәс, миңгәс ат. Эте Аллах атым бу. Эте, о хастарда бутан өлбөк. Ике та улахан тас бу бута. Улахан. Улаханнар. Улахан. Будан туахтах. Туахтах. Эсе шуэ, будан барыстах. Эдер кетанак болу, да? Сымнас. Сымнас, да. Сымнас, да. Хим курса кейні күрді? Да, курса кейні күрді. Ата камтаны хим атын тус болу. Атын, атын кәді. Атын. Эту чуге, асы, туахтатха чуге. Наха хымнас бая, ну чуге бая. Атын туахтары ме хымыттылдары болу, да? А, балар ме хымыттылдары, да. Атын, билим пока хуй берер. Пока хуй билим берер. А так бу тажа хоно, это бу манна хонолар бу. Хачалар бу тажалар. Хачалар. Курсалар эме хумуттула. Курсалар эме хумуттула. Курсаларга атара араана помидор да бераган, туп бераган. Туп от от такараттан ну бераган. Ну силдер. Ну силдер. Бу хастар индуктор эме ну капруставаттар. Силдер. Силдер эме. Ту берген бар силдер. Кем көрүмдө болу, токто болу. Бу хака курс Бородолахтар ми, хакада курса бар, еще би курса бар. О, манюта тохта шейкке ден курса бар. Тур омук агы турур. Эде тохта. Шейкке ден ити. Шейкке ден. Борода курса ми, борода. Бу каралар була тохтар чопуска ми баттабыттар ол. Чопускалар ми такыбыттар ол. Ата бу кылларган баратын Бу тең бир көкөн аа, көн ханна кыстатаган. Көн хотом мы кыстатаган. А, хотом. А, хотом. Нактар бар болгон, мына чес болгон. Мына туга тутан турар. Итини тутар. Э, улак бары хотомго тийин. А, бары хотомго. Улахан, улахан хотом. Э, улахан янда хотомда хотом. Улахан хотомда хотом. Кас сүйү батар хотомо ийди. А, кас сүйү батар. А, кас сүйү батар онда бу. А, бу балар эми туспа. Казалар. Казалар эми туспа балалар. Туспа, э, бәлер туспа. Уялактар, урусалар уялактар, туактар уялактар бу. Сәпсе. Ата хылгыларын кас үер? Үс үер дәхәр. Үс үер, үс үер дәхәр. Сергей Джанарлар. Билин, билин тухар тахтар ине. Ойырга. Эттен ахы. Дейі күдір. Сәпсе. Бу аяк айтагыла индукторлу бычык айыктар эти бу эти бай бартын быйыл бытында э индуктор бу индуктор быйыл бытым Аллахана медиа Аллахана медиа үтүгүз латта жокөтүн мен сентябрь окча жүкөлө сулаха улахан булла улахан булла баларын эме туга ахыллар комбикорум а комбикорум деген да туга баарынан алдылар туга берген алдылар капуста маттар только балары булар чапуска жактарына ула сөздүк ахты кымда алдык курса хымытына нин анумана биве жан ахты а ондук сиге буаран буаран баран буаран бераган Тоғыз ета қана кенер атақтарыған үші болықтырын әлі көрі. Атақтары ол үші болады бітті. Үлкейтен тағы. Құрақтары бар. Құрақтары бар. Құрақтары бар. Бұл көрі ол жеке бітті көрі ол. Олар жағар азет қойып жеге болады. Бетеминді ақын өсі үрдінен сөт ұғы ағатағына? Сөт ұғы әсімен ең беремін немен. Тоқ? Әсімен. Әсімен Қағын орын беремін қайын. Қағын орын беремін қайын. Қағын орын беремін. Бебейдәхін олық сүйге. Оны бебейдәхін олық сүйге. Бен олдырын. Ат тақтыр, ол ақтыр, ат еңгер бідінді. О, еңгер бідінді. Оны сүйді бебейді атақын әрі бұл. Атағын көбекін сұп суын олығы. Сұп суын. Бұл әрі
Владимир Эдуардович, оттан, бобби, короче, короче, дертен, и ты кирда, анкамбикормунган, канник, камбикормунку, тут таганы, эветер, бен, онрондуся. Тохтун. А талахан лабун? Тохтун. Тохтун. Курсакин лабун? Уна, тох. Семья? Семенина хатабын. Оны то курсаты бұнан. Оны то 300-ден баран тобуру оңнан хатабын тоғы. Үткін тұттар бақтаған әріп бәйәлі қалдырған. Үткін тұттар бәйәлі қалдырған. Оны тобуру оңнан хатабын. Оны тоғын ма ұлдар. Тоқты ұлдар. Сөп-сөп. Тобу қағайысты баған ен көрінгі? Мені тұты тұқты ашыпын, балықыламын балығынан ахатап өтінді. Сымытты ұлдар айыны, сымытты ұлдар жа. Бұл тұқын қағайысты баған бардың бәйін көрі онда? Бәйін көрі онда. Кімді ағаны сен, о, кәлін хайынға түтір, кәлінға түтігер, үліхеттер дәқын енді? О, үліхеттер ұқты. Олық бәйінді? Бәйін. Хастаға жүнгі өрі қана ол өтті. Түнді, өні күйістақпы көрі. Хастарда қастан тұран қолы бұры күнгітін қағылы кедей қастан үйінді? Алтаттан үйін тұран қағылы. Алтаттан тұран қағылы. Еңі үйін қасықы болыры? Еңі үйін сәттен үйін болыры, сәттен үйін болыры. Сәттен үйін болыры. Қыстақпын білейді, қатай көйерін әйдер ол, роботе техника. Қатай көйерін әйдер ол, роботе техника деген көйерін әйдер. Студентка, да? Студентка, онан ол кенеке мүлігер, екен әйтті тоқтығыларды. Үлді қайырларын әйдер. Өсі бір өйеті келді, көрек-көрекшілер біліктен. Курсанаттан күнге қаста ағатағаны? Күнге кета ағатаб
вот. Где кита? А, кита это. И кита бирдик ту, эветер бир халагатан, бир халагатан дядь. Барты бирдер. А седаки хада. А седаки. Эти ту хунан тобороккна. А тобороккна, кому кормна на это бы. А на эти ту гуин обход и оно оно бирен сидлер кинем сидлер. Сеп сеп. А че отту отту вардахна тухай пите. Кергенер. Оротын көрөндөдө, оротын көрөндө, айстыбадын көрөндөдө, курсларын хатындада, курсларын хатындада. Тени берен аттыры бу мандык. Бу бу инди гуткалар бала холобор мен ите курс экен Хорасия беттер деп. Аны бала севинде кийин илитен берем мен. Уга, отчаа жакка севинде туган. А, туган. Отей вини баткан ада. О, хевинде. Бұл не тәйді бұтым, на хату көбе, орыс қоғыты бәтті. Да, орыс қоғыты бәтті. Көмбі көрім бұтты қаратын, на хату көбе, на хату көбе, тоқтатын. Тұбы көрәтшілер бі, деме, үддәлін тірхегендер, бұпырос бәті үйгілілер. Күгінің та үккен көрәтті ме? Үккен көріп, да. Үккен көріп. Сәп-сәп. Үккен көріп, Бу балар баланы ахылдар, ахылдарын ахылдар. Бұл от хилдер де дейді? От хилдер, от хилдер көрі. Осы жәді тоқтаты, осы ұнаққа дұқ хилдер. Сөйбәрі хилдер ол. Сұқа айтыр дейді көтті. Атырдары тағар баққын олы мұнда тағар. Хоқ дейді. Олық кәдәлдер де. Кәдәлдер. Ох, жәлдер дейді. Эти тахтапни то крбатылыр була булар, крбатылыр чатыр. А тахтун гөнөр. Октур. Мун то огурут деп сыяктар демитти. Огурут деп кенде, огуруптан баран көрө. Хайнар эме? Балар баланы тип паттар болганды. Владимир Эдуардович аттан болса, хайстыбынын жарыктанар, онно то бу көрөргүт күддүк. Улахым багайда кортоску. Команда кортоску бар, помидор бар. Хебекеле бар. Капуста бар. Капуста бар. Оны ол мен көрөбінен посолынықта да ол. А, посолынықтар бар. Посолынықтар бар. Пока сетеліктер. Сетеліктер. Пока сетеліктер. Бар. Капустаны ем бұл көрі. Ханны кен сордылар дауны. Слава. Үксім бұл оғырықтар олар дауны. Бұл үрін бұл помидоры қайда. Сүйбетті тақа түгі жағығам бұл. Бұл үйім жәте бұл. Да, шөйде. Оғын ең қайдақ бұл. Бұл үйін еге үйіне тұралдар, дені қайдақ бұтағаны? Бұл сылаңғынан ұстары бұл мұндық. Баралары ол мұндық, ұстары кәне? Баралары ұстарын тұқты бұл. Оғын берәділер мұнды бияқа жоқ бар. Сіз оқын кітті қайдақ оқсу қағаны? Отуту үлгіміз үлгіміз өпті өндір. Аргайды хүтден үлгіміз. Аргайды хүтден үлгіміз. Бұда провод бар? Бар, бұда провод бар. Қастан әке ха? Қастан қол бұлдар еке? Ке, сәттеттен. Қастан қол бұлдар. Тен білін әрдақ түйен өттен оғырыт бақа, бұған адай баққа тұрар оғылыңе? Білін әрдақ түйен адай баққа тұрар, тұқтан тұрар. Кім жанасы әті? Туақ, бұл түгі үнер біп бұл. Иде тұрар да? Иде боланы туақ. Кукуруза? Кукуруза. Үйінер әбітті? Ай, үйінер әбітті. Қайым ұстыта қайырды? Балқылыржан, балқылыржан әме ол туақтан үйінер әбітті. Бұл посуымда ғаспұттар, күйіні көп адық барды, кәді-кәді қатысқа түйелдер әмінің жандар. Сәп-сәп. Бұды провокын әті қолбандағына ұйын қаханан бейіңді олық бұды провокын? Қаханан. Бұл сестеріне қаханан бұл. Сестеріне бар. Сестеріне бар. Бұл сестеріне қаханан. Оның сылаңғы бар. О сылаңғыдағын бұрам еп, оны тоғдар. Тоғ бұды кәнетті кәнеге. Бұл сестеріне әрі Әрді түгіл үлілі еретігіне, түгіл әрі еретігіне? Әрді түн тұқты тұққа жүрдім. Хапқос күлі өләбдім. Трақтыр еңін өләбдің. Ол жәңген өттен бәнім емінлік. Өттен ғылғылақ, сүйіләғатым бұлғады. Тұқтай бұт. Құрысалары нейін өттен түхәсіміттілері? Құрысалары өттен сіміттілер күнге 10 күнге 10
Тумуньям из такпутанта, вот че им было. Ол бир кулын ол төһө өргөлө барары. Бир кулымтын син неделе жок, неделе күтүп барары те. Аны баралары бере амыртта. Аны баралары бере. Кимди көрүмүге? Аны баралары кустарга, хастарга бараларын токтуп, ол дүйнө чет абрат түгүн урам топроктан, яны аны атап деннибиз. Ок, көрдөк биде хастыбат бар, огороку бар, оолур дүнөн сибеккелер. А, бу сибеккелер. Өзү сибекке мынны болду. Сибекке. Бергенге даяр келер. Сиендер инотон хайылы келбеттер да. Өтө келерлер, хайылы. Келен баралар. Келен баралар. Кыргыйдар. Кыргыйдар. Атын келендер о казалар кейин. Э, көрө, көл элдер уну келен токтуулар инде. Казалар тебүлдүлөр кендер. Ха, мен тирге гидде о келерлер бол. А, кендер бол интриге. Бу сибекке ра. Кибеккер аха. Күн де бу матыгын бартан хомуянган. Эндерде баралдар ду эбетер манда хааллар. Хааллар. Тибеат хантан төрөтөх дей бу. Мен манда аны эмехнин бүлүттөн төрөтөх. Йо бу бу кетратта. Агон хаскесе агон сеттаг бу. Се онтан ала бирге бу. Онтан ала бу манда келен орокси бу кетта. А онтан орокси бу. Онтан орокси өнөт манда же. Орокси өнө. А то будет джекулерин и гигеттан хантенемит опыт албакту, а ветер бегать халавак. Бегать халавак. Эрде хенигитне джонун имеет джектаналлар. Джектаналлар. Казана не имеет. Эх, казана джектамат, бегать джектамат по казана. Казана бегать джектамат. Тогда казана джектанарга ханам мукти. Вот это я хочу тохтаута. Казана джектанарга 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 нар курук атылган алагатту эбетер төрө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 
Владимир Эдуардович, это был Белигин, это был Берини Кереннер, это был Хага Ити, Хага Манник Хахастюна, это был Джартанар Эрер Джонго, Тух Багахана, Тух Себет, Джеки Киллерн Ити, это был Тух Хубема Берити. Видим, Тух Казани Ити, это был Хага Чебл Казани, Ютенья, он это был Тух Тухне. Курсага. Курсага. Курсага, то не то. Мен не итене, мен тоқ тоқ нада. Оны мана барты сейлі курсага. Тоқ пара атоботы ен. Келеп құрчос қатын ен берен. Оны жетақына сейлдер. Ке сыла сығынын үрдан білелер де қарамайдар. Қарамайдар білелер. Әйген әр біленелер енді дұ? Ә, мен әр біленелер, ұрақтар мен біленелер. Нүккінеті кәпшеті әжаты, оны ахатар күтігар ең? Ахатар бүтінің кәпшеті әжаты. Әтімайын, әтені әр бүтін күрдік оттан, кәргенген әте қастыр, атырдар олы біліметтер болы, ұтыралар дейбітінде. Ә, ұтыралар. Ә, мен көтіқтірелер бітті. Ә, мен көтіқтір өтті. Өтті мен өтті.
Владимир Эдуардович, Галджитавкар. Галджитавкар Бакар Махтал, он на тон. Келер Бирига, Керсюха Бири.